Hi beauties, welcome back to yet another interesting gist on Trending Gist. Guys, we all know who Don Jazzy is. And this Daniel Regha, the one that is always criticizing people on Twitter. And guys, this time around is out for Don Jazzy. Hey guys, what is he looking for and what is he up to? Guys, don't stop watching, and if you enjoy watching this video, kindly click on the subscribe button, then on the post notification bell. That will enable you always get notified anytime I drop a new one here. And also give this video a thumbs up, guys. I do appreciate you all. So guys, let's dive into the gist and see what Daniel Regha is all about this time around. Yes, he's out for popularly known Don Jazzy. Yeah, and he's out to advise him. Like, seriously, advice, you may say. Yes, so that is what he's out for Don Jazzy this time around. He said he's recommending that Don Jazzy, the Mavin founder, to have a child in order to protect his legacy after his death. Who asked for this advice? Na be the question wey I wan ask now. Like, seriously, Don Jazzy tell Daniel say him dey look for pikin. So this is a question wey people need to ask Daniel. But guys, let's continue and see why he is asking Don Jazzy to go get a child. Don Jazzy, like, seriously, na person wey be say e be like say e no want wahala at all. As e be, guys, there was a time they said Don Jazzy already have a son with his ex-wife. So if na for pikin, I no sure say he dey look for pikin because he don already get one son already. Daniel noted that why not everyone desire marriage, having children to carry on one's heritage after death is crucial. Okay, say no be say him dey say make Don Jazzy go marry o, sake of say na only married people dey get children, but there's still another way for Don Jazzy to get pikin wey go carry the name of Don Jazzy dey go on like that. Daniel went on to say that being a father should be one of Don Jazzy's top goal right now, and that he should even consider adoption. Sake of say if he no dey marry, make him go adopt pikin. This one be say Don Jazzy, wey we all know, go fit take care of football team as children, but is that his priority at this time? Guys, we all know that Don Jazzy is in love with his music, and this one even join wetin scatter im marriage first of all. So guys, all those things no be Don Jazzy priority at all. In Daniel's word, he said, Don Jazzy, not being married isn't an issue. Not everyone fancy marriage, but he should adopt a kid, at least someone who can preserve and carry on his legacy long after he is gone. Being a dad ought to be among his top priority right now. Adopting is always an option. No offense. Okay, oh, this one na advice from Daniel, but are you sure this advice is well taken? Are you sure this advice is sitting well with Don Jazzy? Let's get to find out if Don Jazzy really replied him or not. Yes, guys, reacting to Daniel's advice, Don Jazzy wrote. But guys, what do you think he has written? What do you think is his reply to Daniel? Guys, don't stop watching. And if you do enjoy this video, don't forget to also subscribe if you have not subscribed before. So reacting to Daniel's advice, so, and then Don Jazzy come and say, "Let me adopt you, Daniel, since you lack a father figure in your life." Proper nuisance. This one na Don Jazzy reply to Daniel Regha. So yes, Don Jazzy no just relent o, him give am back to am say, "Who ask you? Who ask you? Since you dey find person wey wan adopt you, e be like say you dey take style dey tell me say make I adopt you. Oya come, I go adopt you and I go train you well. Say you be proper nuisance, but if I handle you, you go make sense." Like, seriously. In a recent interview, Don Jazzy opened up on his love life and spoke out on why he is still single, say he never ready yet. Yes, the Mavin founder admitted that he isn't the type to stay faithful to one woman, according to him. So whether na im music him take dey cheat on him wife, abi him dey cheat on him wife with other women, that one na we no know. But him don let us know say him no be faithful person o. If you dey come say make him marry you, Oyo, like seriously, Oyo for you. He come talk say he might change him mind o in future when he finds his missing rib. For now, he never see that missing rib wey God take comot for Adam body, take make Eve. Say him dey still dey look for him own Eve. He say for now, he can't stay glued to any woman sake of say for now, him dey in love with him music. So any woman wey come in, make he no come dey talk say he no give am concentration or he no show the love or shower the love wey the woman dey expect out of him, sake of say for now, him dey married to him music. Yes, so guys, he was once married to an American model and author, Michelle Jackson, at the age of 20. Though the marriage come crush 2 years later o, but according to him, he talk say the marriage failed because he devoted all him time to music and neglect his family. So no woman go wan stay for that kind home. Yes, no woman go wan stay for home wey be say the man no dey even see whether she dey that house or not. While the woman also reveal, speaking to why their marriage crush with Naija FM 102.7, Michelle come recount say her sweet time with Don Jazzy, that one na still memory wey dey linger. Him talk say where she collaborated his report that they were married for only 2 years and the marriage crashed because he was invested in his music. He no get her time at all. Revealing how she met the singer, Michelle said they met at a club where he was giving out flyers to people to promote his music group. Na there she come see this hard working young man. She come think say after music, he go still look her well. But guys, e no work like that o. Sharing their love story, she recounted how they fell in love and spilled juicy details about their marriage. But guys, e no work as we take see am. In more recent news, Don Jazzy had stirred reaction from his fans and colleagues as he showed and shared his wedding invitation. Yes, there was a time when this wedding invitation came up and went viral that Don Jazzy is getting married, guys. But guys, like seriously, the wedding card wey go viral online that time, no be even Don Jazzy. Like seriously, it might be that he was the one that designed that wedding card just to make his fans like realize that okay, he's still there o, because matter wey come go on that time come be say from the wedding invite, the setting wey Mishola, wey dey for the name of the card, wey dem put as the name for the card, had tied the knot with Don Jazzy on September 24, 2023 at Yoruba Tennis Club, Anika off Obalende, Lagos Island. But guys, Don Jazzy come lament say that marriage wey dem put him name there, he no even attend o. Shey how dem go dey do marriage, groom no go dey for the marriage? Expressing confusion at the wedding invite, Don Jazzy stated that he missed his own marriage, his own wedding, as in his own wedding ceremony. Na him name dey there, but he no dey for that wedding. Who this Gbemisola come tie the knot with? As he revealed that an invite for the wedding and asoebi were left at his estate gate. Say e no reach him hand o, that's why e no appear for that wedding. Guys, seriously, this one na just a little bit of something to make you laugh on Don Jazzy and Daniel Regha. If you enjoy watching this video, guys, kindly click on the subscribe button, the thumbs up button that will enable you to always get notified anytime I post a new one here, and also on the post notification. Guys, thank you for watching. I love you, my returning subscribers and those coming across this channel for the very first time. Please share this video out if you can and let me know your thoughts in the comment section. Do you think it's Daniel Regha's business to advise Don Jazzy on what to do about his family issue in terms of child and all that? Let me know in the comment section. I'll catch you in my next video. Until then, guys, bye bye for now and thanks for watching.